Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame eelnevast mudelist ning alustame esmase uue sõidutee koridor mudeli skitseerimisega. Selleks kasutan töövahendeid Design Roads, teen siin kliki, ning seejärel ka Design Roadways peal klik. Valin seejärel sõidute tüübina Local Roads ja nüüd avaneb mul võimalus valida sõidutee stiil. Neid stiile on võimalik enda äranägemise järgi ka kujundada, kuid kontseptsiooni tasandil meil see hetkel oluline ei ole. Valin stiilina Street Boulevard with Summer Hardwood vasaklik. Seejärel hakkan märkima maha uut sõiduteed. Esimeses järgus ei ole see niivõrd oluline, kus ma neid klikke täpselt teen. Hiljem töö käigus saan täpsustada disaini. Minu eesmärk on hetkel ühendada kaks linnaosa uue alleega, tehes järgjärgult siis klikke. Viimase punktina teen jällegi olemasoleva sõiduteel topeltklõpsu, et uus sõidutee sellega liita. Panen tähele, et nende klikkidega olengi lisanud uue sõidutee, lähtuvalt siis minu poolt valitud esialgse stiiliga. Sõidude stiil võib kaasata nii valgustiposte kui ka haljastus või haljastusriba. Ja loomulikult me määrame sellega ka sõidutee radade arvu. Kui ma olen esmase sõidutee maha märkinud, siis saan hiljem seda redigeerida, klikkides sõiduteel ja seejärel kontrollides, et olen redigeerimise režiimis. Seda esitab ka Edit Mode palett. Redigeerimine võimaldab mul lisada sõiduteele ka lisapunkte, kus toimub näiteks sõidutee kurvilisuse muutus. Kuid mõistagi saan ka olemasolevate punktide kaudu sõiduteed ümber kujundada. Sõidutee paigutatakse olemasolevale maapinnale automaatselt ja seda lähtuvalt siis maapinna kõrgusinfost. Kui ma peaksin soovima kuskile lisada sõidutee kurvilisuse tarvis lisapunkte, siis teen selles piirkonnas paremat lõpsu ning saan kasutada Add PVI. Analoogselt on võimalik parema klõpsu abil olemasolevaid definitsioonipunkte eemaldada ja sõidutee automaatselt muutub. Järgmisena lisan ma ka ühe lihtsama sõidutee, mis ühendab seda alleed jällegi linnaosa teise väiksema sõiduteega. See kulgemine on siis siin vasakus servas üleval alla. Klikin taas Local Roads peal ning valin stiilina Street, Sidewalk and Green Space. Vasaklik. Seejärel teen vasaku kliki olemasoleva sõidutee peal ning ühendan selle uue alleega, tehes siia jõudes topeltklõpsu. Ma panen tähele, et sellega seonduvalt lisatakse automaatselt ka ristmiku objekt. Klikkides ristmiku objektil on mul väga lihtne redigeerida selle pöörde raadiuseid, valides siis standardi põhisel sõiduki, mis peab suutma seda ristmikut siis läbida või sellel pööret teostada. Klikkides Intersection paletil uuel sõiduvahendil muutub ristmike kurviraadused automaatselt. Sellist lähenemist saab kaasata maa-ala planeerimises, ehk siis servituutide maha märkimisel või siis kui palju on vaja ruumi, et see ristmik sellisel kujul rajada. Mul on võimalik klikkida nendel üksikutel ristmiku pöörete objektidel ja seejärel Turning Zone Curve Return sektsioonis märkida kui Simple Curve with Taper. Seejärel saan lisada automaatse lisasõiduraja selleks, et pööret oleks lihtsam ja turvalisem teostada. Klikkides vastaval objekti punktil Add Widening saan selle tirida piisavale kaugusele. Jooksvalt näen ka meetreid. Täpselt samamoodi teen ka teise pöörde juures. Kui ühelt poolt on meil aeglustusrada, siis teiselt poolt kiirendusrada. Klikkides uuesti Type ja Simple Curve with Taper saan ka seda osa laiendada, ehk siis lisada ühe sõiduraja. Paneme tähele, et ristmiku disain muutub automaatselt ja seda lähtuvalt valitud standardile. Jooksvalt on mul võimalik ümber määrata ka jällegi sõiduvahend, mis järel kõike redigeeritakse automaatselt.